Laka kethom Chinthong constituency arlo Morinto lapen umraji ada puthot Karbilangpi hydro project adem keteng ponji aphan kachisik pontu Bangso long local committee amai phohin pen kachuning ridun alam bangke ladak ke dora ratum aphan longli kanahok hedeji aphan compensation atangka ladak arong radatum kilong et mate akam chengchiang ko kilong lap nangji pusi chuningri padopot lapen APDCL lapen memorandum of agreement along sitame Karbiang long CM Dr. Tuliram Ronghang lapendak local MEC Abhijit Kro Phansita Bangso along Jokponangji pusi chuning report Asila bangso arar dumhan la PF budo project affected family alang tum adequate compensation mang laken long back nang po laken tengte ko silong nai porata constitution along tadukok lo lapen an parata ni tum committee pen Karbilang Autonomous Council CM sar Dr. Tuliram Ronghang sar phantara chunari kang tung nalo lapen local MEC Abhijit Kro sar phantani tum chunari kang tung nalo la bangso local arat la bangso project affected family rong potrok barong kepus tame alang litum rehabilitation apan la doni tum 12 pon demand charter la so close ateng penastame PGCL mo MOA mate memorandum of agreement along stame mentum la local aning hang la local issue ateng Karbilang Autonomous Council kaching honen itu CM sar stame la local tum ka issue ateng nang ding dipon itu sine tum pinya thepi nang tum media hoi apan tame ka pandagi phansi chuneng dipon lo Bangso dem keteng aphan kapajut si kelang aphan wanglo lapen bangso adim longni dem keteng ponji lake Morinto lapen umraji middle 1 middle 2 labang solong burengawar sai chuklem chudam amo dak methang amune tumphanta piponangji pusi thanpot lapen bangso long pini survey long Creasia department atungwang Makungan tu pen sar engdeng ka ni tum taka chukim ka chura ka rong penak lapen hanili puthom kepen nili tum habar lapen ke nili tum long le phelang lasinang li tum muklem jan sitame em sara hin pen nang li tum dak local MDC lapen visit kru nang li tum mahin benta nili tum pan nang selang dunji aphan un an nang li tum benta nang por idun nangji lapen nili tum aphanta nang selang monta dunai to arong along lo isi department kri si ladak dem ke tengye puthak sar last survey banglo sini tum rong sor kadu we ining ke hang bang lalo je la sodem longni dak Morinto pen umraji la middle 1 middle 2 sodem ke tengji aputhak bangke ne tum rata tum ining ke hang bang lalo je dak local ne tum atuma phansi sagori bagori pendang lok pene contractor pusani tum aphanang piponangji la pen la he puthak unan ge itum Karbiang long Autonomous Council CM sar Tuliram Ronghang lapen ni tum Chinthong kaching hon nei tum non MEC Abhijit Kro sar alang li tala so puthak ni tum hanang boridun popusi alang li tum hanta chuning rilo Olukun Chipen Himari Rongphar Karbiang long live